Pemerintah pusat sampun netapang galah libur miwah cuti bersama ring panguntat warsa 2020, sané kakirangin tigang rahina. Janten kahanan puniki mawasana ring pariwisata Bali, sané dahat ngandelang pangrauh wisatawan domestik. Bali janten prasida nganutin pawarah inucap antuk nes panglimbak COVID-19. Kepala Dinas Pariwisata Provinsi Bali, I Putu Astawa maosang, galah liburan dangan metuang krama mapupul tur pinaka genah panglahlah COVID-19. Bali janten nganutin pamargin kawijakan saking pusat. Yadiastun galah liburan kakirangin, sakéwanten Astawa mastikayang pangrauh wisatawan ka Bali pacang nincap. Paiketanipun narkayang kawéntenan wisatawan sané rauh sida ngantos makatah 12.000 diri rahina. Tatkala galah libur miwah cuti bersama ring panguntat Oktober né lintang, pangrauh wisatawan kantos 10.000 diri rahina. Napi malih ring Désémber sané galah liburannyané pinih sué, kadagingin Natal miwah kahanan warsa anyar. Astawa nuekang para wisatawan sané rauh ka Bali mangda kajangkepin antuk makta surat keterangan séhat bébas saking COVID-19. Prasarat inucap mangda jakti kaselehin saking genah ngranjing Bali sakadi Bandara Ngurah Rai miwah pelabuhan, taler hotél miwah genah wisata. Kawijakan inucap taler ngamargiang indik nambakin krama sané mapupul antuk megat panglimbak COVID-19. Kawéntenan Satgas ring suang-suang pangelola mangda makta plang jaga jarak sakadi sané kalaksanayang ring hotél-hotél. Manut Astawa, plang jaga jarak matatujon antuk ngélingang para wisatawan mangda nénten mapupul. Tios nglaksanayang protokol kesehatan sakadi nganggén masker, ngwajikin tangan, miwah nureksain suhu tubuh antuk disiplin. Rindra Devita, Bali Post, nguningayang.